E o tatou tatalo. Malie upu a lou gutu ma mafaufauga o matou loto i lau faafofoga lo matou Atua, o lo matou papa ma le na te togiolaina i matou. Amene. Maua le matua e taitaiina ai ni mafaufauga faaleagaga mo i tatou i lenei taeao, mai le tusi sa faitauina mai le feagaiga tuai, tusi a le perofeta o Iona i lona mataupu muamua, a ua ou fia faaaogaina le fuaiupu e 2. Ina tulai ia, ina alu i Nineva le aai tele, ma alaga atu i ai, auā ua oo mai a latou agasala i ou luma. Ina tulai ia ina alu i Nineva le aai tele ma alaga atu i ai, auā ua oo mai a latou agasala i ou luma. O le mafaufauga aoaotetele o lo o taatia mo vaiaso e lua, o le vaiaso talu ai ma le vaiaso nei, o lo o aumai ai le manatu aoao o le faimalaga. A o le manatu o le vaiaso lenei o le faatonu malaga a le Atua. A o le manatu autū o le aso, faatinoina o matafaioi. Malaga, o le faatonu malaga a le Atua ma le faatinoina o matafaioi. A tuufaatasi a mafaufauga ia, foliga mai o lo o taumafai le manatu aoao e faamatala mai ia i tatou o tatou o tagata faimalaga. Ma o tatou faigamalaga e faatonutonu e le Atua. Mai totonu o le faatonutonu o le Atua o tatou faigamalaga faatagata soifua, o lo o i ai matafaioi e tatau ona faatinoina e le tagata faimalaga. Tofu tatou ma faigamalaga e feagai ma le tagata, o lau faigamalaga faaletino, o lau faigamalaga faalemafaufau, i le sailiga o le poto ma le atamai, o lau faigamalaga faaleagaga, atiaeina o lou soifua faaleagaga mai lou laitiiti seia oo mai ina e matua. Lau faigamalaga faa tagata faiaiga i le va o le tane ma le ava, lau faigamalaga faatagata e fai lou aiga ma ou tiute fai i totonu o le aiga ma lau fanau. Lau faigamalaga i totonu o faalapotopotoga ma galuega faale-Malo po o galuega faakamupani o lo o e galue ai. Lau faigamalaga faatagata o se faalapotopotoga po o se mafutaga, ia po o le ekalesia foi. E foliga mai e tofu uma tatou ma tatou faigamalaga o lo o fai. Ae po o le a lava le ituaiga faigamalaga o lo o e malaga ai faatagata soifua i le lalolagi nei, o lo o i ai faatasi ma le Atua i lau faigamalaga. Salamo e 23 o lo o faamatalaina ai e le fai salamo le tagata faimalaga ma le Atua faimalaga faatasi ma le tagata malaga. O le Alii o lou leoleo mamoe o ia e leai se mea ou te mativa ai. Na te ave au i le mea e i ai le vaomu'a ou te taoto ai. E ui lava ina ou savali i le vanu o le ata o le oti, ou te le fefe lava i se mea leaga, auā o oe ta te faatasi ma a'u, o lau laau ma lou tootoo e faamafanafanaina ai a'u. E moni e mulimuli mai ia te a'u le agalelei ma le alofa i aso uma o lou ola, ou te nofo foi i le fale o le Alii i aso e tele lava. Salamo e faamatala ai le tagata faimalaga ma le Atua faimalaga faatasi ma le tagata malaga. Manatu autū la o le aso, o lo o faapea mai, faatinoina o matafaioi. ua see ese mai ai ia le manatu aoao mai le tulaga o le Atua, o le Atua e na te faatonu malaga. A ua see mai ai i le tagata faimalaga ma ona matafaioi e tatau ona fai i totonu o le faigamalaga lea e malaga ai. Ma o lea ua aumai ai e le Tusi Faitau Aso ia le tala i le perofeta o Iona ma lona valaauina ma lana faigamalaga, faamatala mai ai ia i tatou po o a matafaioi o le tagata faimalaga. Tala ia Iona e pei ona tatou faitauina o le valaauina o Iona e le Atua e alu i Nineva. O le nuu lea o Nineva i le taimi nei o se nuu i totonu o le atunuu lea o Iraq, pei ona tatou faalogologo i ai i tala o le lalolagi, le nuu lea o Iraq lea e nonofo ai tagata Arapi. O le nuu la lena po o le atunuu lea o Iraq e i ai la le vaega lea sa taua i le vaitau lea o le feagaiga tuai o Nineva. A o Iona o le tagata, tagata Isaraelu. Lea la ua valaauina e le Atua le tagata Isaraelu e alu i nuu ese e ave lona finagalo i tagata nuu ese auā ua oo mai la latou agasala i luma o le Atua. O le malaga la lea a Iona e tusa ma le mataupu lea sa tatou faitauina. Lea la ua maua le faatonufolau mo Iona o le valaau mai le Atua i le mea e alu e fai. Faaauau pea le tala, ua sola Iona ua le fia alu i Nineva ae ua fia alu i Tasesa, lea la na alu ai, ia, pue lana vaa e alu ai i Savaii. Ia, a ua le alu i le mea la e finagalo ai le Atua. Ia ma malaga ai ma lea na tatou faitau i tala o le faigamalaga lea ma le mea na tupu. Agi le afā, a o lo o moe pea ua filemu le mafaufau o Iona, ua manaia lana tonu lea ua fai, ua le fai ma faalavelave i lona olaga le valaau a le Atua e alu ai i nuu ese e momoli le feau a le Atua i Nineva, a o lea ua manaia ma ua moe gase. E ui lava ina fetogiai le vaa i le matagi ma le afā, o lo o mafanafana lava le moe i ona ia e le o toe popole lona mafaufau. Ia, ona fafagu mai lea o Iona ma tausaili pe aisea ua ala ai ona afatia le vaa. Ua fai le vili, ua faasaga le vili ia Iona. Ia, ona fai lea o le fesiligia o Iona po o ai ia, ma ua faamatala e Iona ia ia ma lona Atua, ia ma fai ai loa ma le faaiuga la lea, o le a lafo Iona i le sami ina ia malu. O le mataupu amata lea o le tala lea i le faigamalaga a Iona. A ua tatou malamalama i le faigamalaga a Iona, e le i gata ina ua lafo i le sami ma ua folo e le ia, o lo o faaiu le mataupu lea na tatou faitauina i le foloina o Iona e le ia. Ia ma ua nofo ai Iona i aso e 3 i totonu o le manava o le ia. Ia, atonu o se vaega lena mo se isi lauga. Ae i totonu o le vaega lea sa tatou faitauina ma le faigamalaga a Iona sa tuu i ai e le Atua, ma le faigamalaga ua manatu Iona e fai ae taatia le mea o lo o finagalo ai le Atua, o lo o taatia ai ni manatu ma ni aoaoga lelei mo tatou. E faamatala mai ai ia tatou po o le a le matafaioi a le tagata faimalaga, le a lau matafaioi faatagata ua foai atu e le Atua ia te oe le ola ma le malosi. Ua foai atu e le Atua ia te oe ou tomai ma au taleni ma ou tiute e fai. Po o le a lava le mea o lo o e faia i le taimi nei. A o lea la ua aumai ai ma le vaega lea, o au matafaioi i lou va feagai ai ma le Atua ina ia mafai ona sologa lelei lau faigamalaga i le agai i le lumanai. Le aoaoga muamua, ia e iloa po o le a lau faigamalaga o lo o fai. What is your journey? O le a lou valaauina, ia manino ia i tatou taitoatasi po o le a o tatou valaauina. O le a se faamoemoe o le Atua na foai mai ai ia te oe le ola ma le malosi, ma foai mai ai ia te oe le mafaufau o le tomai ma au taleni, ma foai mai ai ia te oe faamanuiaga o lo o e sapi ai i le taimi nei. O le fesili, o le a lau faigamalaga o lo o fai? O le a le taua o lou soifua ma lou malosi ma lou atamai ma mea ua foai mai e le Atua ia te oe? O le aoaoga muamua lena, o le fesiligia e le tagata faigamalaga po o le a lana faigamalaga o lo o fai. Ia manino lelei. Tala lea, o lo o manino lelei le mea ua uma ona finagalo ai le Atua mo Iona. Ina tulai ia, ina alu i Nineva le aai tele ma alaga atu i ai, auā ua oo mai a latou agasala i ou luma. Manino ia le valaauina o Iona. Te le i manatu i lou laitiiti o a mea ou te e oo mai i le taimi lenei o avea au ma faifeau. E ese mamao lava le mea sa ou manatu au e ou te fia faia. Pei lava o olaga uma o tatou mai le laitiiti e tofu le tagata ma ona mafaufauga po o le a le mea e lo fia agai i ai lona olaga. Tatou te saili foi ma fetuunai o tatou manatu po o le a le mea la e faapena foi lou ola e le i mafai ona ou iloa mai le taimi o ou talavou a mea o le faifeau ia le mea o lo o finagalo ai le Atua mo au. Sa ou fia fomai. Na ala ona ou fia fomai ona o le mai o lou tamā na stroke o ou laitiiti. Ia ma ou vaai ai i le taimi o la e na oso ai le stroke. Ia ma ou nofo ai i le falemai e tausi ia lou tamā o mai i le falemai. Na tupu ai le mafaufauga lea ia te au, ou te fia fomai, ou te fia iloa pe aisea e ala ai ona tupu ia le stroke i le tagata ona o lea sa mai ai lou tamā. Ae peitai e le o le finagalo lea o le Atua mo au, auā e lē taitai ona oo lou atamai i mataupu e mafai ona avea ai se tagata e fai ma fomai. Lea la e le i faataunuuina lea faamoemoe. Ma nofo ma Penina ma galulue i le Malo ma a ua faafuasei lava ona oo mai le lagona lea o le fia oo i Malua. Ae le o se valaau sa tupu faafuasei o le mea ua leva ona taulogologo ma tuutaliga e matua o talavou, ae le i oo i ai se manatu. A o lea ua oo mai i le taimi nei ua 42 tausaga o avea maua ma faifeau, mai lava i le taimi na ulufale ai i Malua e oo mai i le taimi nei. E tofu uma lava tatou ma tala e pei o le tala lea ua ou faamatalaina e uiga ia te au, ma le gasologa o le soifuaga o le tagata ola o lo o alu ai lana faigamalaga i le lumanai. Tofu lava tatou ma tala mai le tatou laiti mea sa tatou aooga ai, mea sa naunau i ai o tatou matua i lo latou lagona o le a le mea e tatau ona agai i ai le ola o le tama lea ma le teine lea. Ae i ai lava le mea e iu ina tatou iloa ai, e leai la o le mea lea ua finagalo ai le Atua mo au. O isi e vave na maua, a o isi e tuai ona maua. Manatu lava ia Mose o lana faigamalaga o le sola ese mai mai Aikupito ina ua uma ona ia fasiotia le tagata Aikupito sa misa ma le tagata Isaraelu. Ae le o le finagalo lea o le Atua mo Mose na toe faafoi e le Atua Mose i Aikupito e fai ma laveai i le nuu o lo o nofo pologa. Tofu tatou ma tatou faigamalaga. E faatonu folau foi le Atua i lau faigamalaga, po o fea lava le mea e te fetaai solo ai ia le taumua o lou sa, e mautinoa lava e i ai lava le Atua e faasinoala mo oe. A oo ina e mautinoa lelei lou valaauina ma le mea o lo o finagalo ai le Atua mo oe, e te agai foi i le mea lena. Tusa lava pe te le fia alu i ai. Tapena e le Atua le tagata valaauina ina ia savali le faigamalaga e tusa ma lona finagalo. Saili po o le a le faamoemoe o le Atua mo oe. Saili po o le a le faamoemoe o le Atua mo oe. Aua e le i iloa e Iona po o le a le faamoemoe mo ia. O lo o feteenai, o lo o feteenai le finagalo o le Atua ma le mafaufauga ma talitonuga o Iona lava ia. Seiloga lava ina ua iloa e Iona o le mea tonu lea e tatau ona agai i ai. Lea la na ma o le faaauauina lena o le tala ia Iona, aua na tatou iloa na momoli lava e le Atua Iona i Nineva ma fai le galuega na finagalo ai le Atua mo Iona. Aoaoga lona lua, e leai se isi o tatou e mafai ona sola ese mai mai le mafuaaga na finagalo ai le Atua e foai ia te oe le ola ma le malosi e te ola ai i le lalolagi nei. Leai ma se isi o tatou e mafai ona sola ese mai. E i ai lava le faamoemoe o le Atua mo oe. Tusa lava pe tuai ona e maua le faamoemoe lea o le Atua mo oe, e i ai lava le taimi e te lagonaina ai. O lo o saili mai pea le Atua e faaaoga oe. Ina ua fai le vili ma faasino le vili ia Iona, ona tautino lea e Iona lona Atua i tagata sa latou faimalaga faatasi. E le o pogisa ia Iona lona Atua. Pau o le mea o lo o faigata ia Iona, o lo o feteenai le finagalo o le Atua ma le finagalo o Iona. Oo atu Mose i lana galuega o le leoleo mamoe ma le lafumanu a tama o lona toalua ma na iloa le laau na ona mumu ae le faaumatia ma aumai ai e le leo le valaau mo ia. Ia ona fai lea o le feteenaiga lea i le va o le Atua ma Mose, ma avatu foi le manatu o Mose ia, aumai foi le finagalo o le Atua, avatu le manatu o Mose, aumai foi le finagalo o le Atua. Faapena tatou faigamalaga. E i ai taimi e feteenai ai o tatou loto ma le finagalo o le Atua. Ae faataga e le Atua, o le mea manaia lena mo tatou, faataga e le Atua. O lo o aumai e le Atua ia i tatou le sailiga ma le filifiliga a le tagata e vaavaai ai pea ma silasila ai pea po o le fea mea o. Po o fea lava la e sola i ai le tagata, e pue ai le Atua. Tatou loa le solaaga a Atamu ina ua agasala i luma o le Atua, na sue ai e le Atua, Atamu, Atamu, o fea o i ai oe? O le sailiga a le Atua ia Atamu. O ou faalogo i lou leo, ona ou fefe ai lea ma ou lafi. Solaaga Iona ma le finagalo o le Atua, ua sola Iona ma alu. Fai mai le molimau a le faisalamo e uiga i le Atua e na te saili mai pea le tagata po o fea e sola i ai le tagata. Fai mai le faisalamo, ou te alu ea i fea ai lou agaga, ou te sola i fea ai ou luma. Afai ou te alu ae i le lagi o i ai lava oe, afai ou te fofola sou moega i Seoli faauta o i ai lava oe. Afai e fai mo au a paau o le taeao ma ou nofo i tuluiga o le sami e taitai mai ia te au i lea lava mea e lou aao. Taofi mai foi ia te au lou aao taumatau. Tusa lava pe faaavanoa mai e le Atua i tatou e fai ai lau filifiliga ma tausaili ai lou mafaufau po o fea le mea e te agai ai, mautinoa lava, le mafai ona tatou sosola ese mai mai le finagalo o le Atua. Saili mai pea le Atua mo i tatou. Tatou loa le tala ma le faaauauina o le tala lea a le perofeta Iona ma le mea na tupu ai. Ma le umi na nofo ai Iona i totonu o le manava o le i'a, seia oo lava ina toe momoli e le Atua ia Iona i Nineva e faatino le finagalo o le Atua. Faapena tatou faigamalaga. E le tutusa uma le o o tagata i le mea e finagalo ai le Atua. O isi e televave, o isi e faagesegese, o isi e taamimilo ai lava, taamimilo ai lava, toe lava ina tuu i le pu ae maua loa. Pei lava o le faigamalaga a le pagota foi lea, na toetoe lava ina ae maua loa i ina. Le mafai ona sola se isi o i tatou mai le finagalo o le Atua mo lau faigamalaga. Aoaoga lona tolu, e saili mai le Atua ia te oe, ina ia faataunuu e le Atua lona finagalo mo oe. Leai se isi o tatou a mea na faivalea e le Atua, a mea ua tei ane lava le Atua ua sole, se ua sese alii le faiga o le tagata lea alii. E leai se isi o tatou a mea na faapena. Each and every one of us has got God's purpose. Mo oe, ma au. And we are on a journey e tausaili po o le a le finagalo lea o le Atua mo oe. Mai lava i le tatou laiti ma le tau faufauina ma le tau faafaileleiina o le loto ma le agaga ma le mafaufau o le tagata, seia oo lava ina i ai le gafatia o le tagata, fai ai ana tonu ma fai ai lona lagona ma na saili ai, o le a le finagalo o le Atua mo au. What is God's purpose for me? That's my journey. That's your journey. O i ina e tauave ai lea o le tiute ma le matafaioi. Afai o oe o le tama ua fai le aiga, o la ua i ai ou matafaioi, tausi lelei le fafine ma tausi lelei ma tamaiti. Ma vaai po o fea le mea e agai i ai le taitaiga o le aiga. Afai o oe o le tiakono, saili po o au tiute faatiakono. E i tiakono na ona tau tiakono, ae matua le iloa po o a ona tiute faatiakono. A fia tiakono nei lava, ia ua tiakono nei, a le fia tiakono i le Aso Sa, ia le tiakono i le Aso Sa. E pule ai lava le tagata ia, e pule lava le loomatua ia i lana tama. Tatau ona malamalama lelei le tagata i lona valaauina ma lana faigamalaga, aua o lou valaauina ma lau faigamalaga o lo o i ai faatasi ma le finagalo o le Atua mo oe. O i ina o lo o taua, o lo o taatia ai lou taua, your purpose in life. O i ina o lo o taatia ai le finagalo o le Atua, pe tele pe laitiiti, a o i ina o lo o taatia ai le finagalo o le Atua mo oe. Afai o oe o se matai, ia, fai matafaioi faamatai. Lea e i ai isi matai o le tatou lotu ua leva ona ou faalogo ua matai, a o la e feoai ma latou matai. Le o faaaogaina le meaalofa a le aiga ma le faatuatuaga o le aiga ua uma ona tuu i ai. Each and every one of us has got a purpose in life. O uma ona finagalo ai le Atua. Ma e foai mai foi e le Atua ia i tatou. O a lava mea ua foai mai e le Atua ia i tatou e faaaogaina ai lou soifua ma e faimalaga ai, ua aumai foi e le Atua ia te oe le gafatia faale-Atua e mafai ai ona e faatinoina ou tiute ma ou matafaioi. Le mafai ona aumai e le Atua ia te oe se faamanuiaga e tofia ma valaauina ai oe, ma se faigamalaga e te malaga ai e aunoa ma ana meaalofa e foaina mai, faatinoina ai ou tiute ma ou matafaioi. Vagana lava ua e le faaaogaina meaalofa ma tamaoaiga ua foai mai e le Atua ia te oe e faatino ai ou tiute, ona faatoa le mafai lea. Ae mafai e le Atua mea uma. Afai o le ola ma le malosi, tomai ma taleni, ma le umi o le soifua ma le ola ua foaina mai e le Atua ia te oe, e faaaogaina ai oe, e i ai foi ma faamanuiaga a le Atua i le gafatia e mafai ai ona e feagai ma luitau o lou soifua faimalaga ma lou soifua valaauina. Tala ia Iona, tala o le faigamalaga a le tagata o lo o feteenai po o le fea mea e tatau ona savali ai i luma. Ae na faatino lava e le Atua ia ina ia aoga le ola o Iona. Malie lava le tala lea ua ailoga tatou te toe foi mai ai i le tala ia Iona. Ua alu nei Iona ave le feau ma ua le oo le toasa o le Atua i Nineva. A ua sau nei Iona ua nofonofo i lalo o le laau ma faatalitali po o le a le taimi e to mai ai le afi i luga o Nineva. A ua salamo tagata Nineva ma ua foi i le Atua. Ona ita loa lea o Iona. Ia, o le ita la lena o Iona na aoao ai e le Atua ia Iona i le mea e eseese o le mea e naunau i ai le tagata ola ma le mea e naunau i ai le Atua mo oe. Tusi Paulo ma fai ai e Paulo le Puga lea aua e leai so tatou e ola mo ia lava. E le oti foi se tasi mo ia lava. Afai tatou te ola, tatou te ola mo le Alii, afai e oti, e oti mo le Alii. Aua o le mea lava lea na afio mai ai lo tatou Alii, ma maliu ai, ma soifua ai, ina ia avea i tatou tagata, avea o ia ma alii mo e oti ma e ola. Po o le a lava le gasologa o lou soifuaga, ua faataatia e Paulo le alafua o le faigamalaga a le tagata ola. Ia ola mo le Alii, ia oti foi mo le Alii. Afai o le alafua lea o le ola faimalaga o tatou, po o le a lava le mea tatou te faia, o le a foi lou valaauina, o a foi ou tofiga o tofia ai oe, o le avanoa lea e te soifua ma ola ai mo le Alii. O le avanoa lea e te faatinoina ai ina ia atagia le Alii i lou soifua ma lou ola. Po o lou aiga, po o lau lua mafutaga ma le toalua, po o le mafutaga ma fanau, le aoaoina o fanau, po o lou i ai i totonu o se faalapotopotoga, po o le ekalesia, po o le nuu, po o le aiga, po o le fea lava mea e valaauina ai oe e le Atua ma faaaogaina ai e le Atua lou soifua, ma foai atu ai e le Atua ana faamanuiaga e faatonufolau ai lau faigamalaga agai i luma. Lea ua faataatia e Paulo le alafua. O le faigamalaga a le tagata i le ola ma le oti, lea ua fai mai ia Paulo, aua e leai so tatou e ola mo ia lava. E le oti foi se tasi mo ia lava. Afai tatou te ola, ola mo le Alii. Afai e oti, oti mo le Alii. Aua o le mea lava lea na afio mai ai le Alii, ma maliu ai, ma toe tu ai, ma o lo o soifua ai, ina ia avea i tatou, ia avea le Alii ma alii mo e oti atoa ma e ola. Faigamalaga lena tatou faatagata kerisiano. O le alafua lea mo tatou, o le alafua o le tagata ua valaauina i le Atua, fai e le Atua i lona faatusa ina ia lelei ma fai mea lelei, ma ia savali i le ala lea. O le ala e tau i le finagalo o le Atua e ala iā Iesu Keriso lona Alo. O tatou matafaioi na faatagata kerisiano. O tatou valaauina ia faatagata kerisiano. O le molimau lea a le tagata kerisiano i le lalolagi e tusa ma lona talitonuga faakerisiano, o ia o le tagata valaauina e Iesu Keriso. E o tatou tatalo. Matou faalogologo i lou fetalai mai, ma e faamanatu mai ia i matou lou finagalo mo i matou na e foaina mai ai le ola ma le malosi, ma e foaina mai ai le atamai o le poto ma tomai, ma e aumai ai ia i matou le avanoa e saili ai e le tagata po o le a lou finagalo mo i matou. Tofu i matou ma valaauina, tofu i matou ma faigamalaga. A ua uma lava ona e faataatia le alafua. Ia matou tatalo ia e faalototetele mai matou i o matou valaauina ma matou faigamalaga, ina ia taunuu lava ia te oe, ma ua matou tatalo e ala i lou suafa Iesu. Amene.